iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti surat nga intay kan biagita ket nagapu kan ipagayam tayo nga Daisy, manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti surat ni pagayam tayo nga Daisy. Dear Miss F, ubingak pay idi ititawan ko nga sangapulo ngem ammukon ti rigat ti panagbiag. Sa anak akas kadagiti dadduma nga ubing nga adda dita nga agay-ayam wenno agin enjoy iti kinabalasitang ken kang runaan iti amin ket ti agad-adal. Nagpatingga aklaang iti first year high school gaputa nasapa anatay ti amak ket jakon nagtuloy pay. Nakasaklay ken saan unay a makaaninag wenno makakita ti inak agingga nga ininot a napukaw na ti panagkita na gaputa na apiktaran daytoy iti panakadisgrasya na. Panagaramid iti souvenir wenno handicraft ti adda a pagtataudan ti pagbibiyagan mi nga agina. Rugyak man nga rod ti agsalaysay idi agtawen akon iti 15. Aday ta, nalpas ko matlangan ti ukukita ka pendant. Makaaramid ak matlangan iti kwentas nga ilakok kadagiti turista. Daisy, ayan mo ka de. Ay, mabit lang, nanang. Umaya kun dita si Ledyo. Nasa apakan sa nagriing anak. Ay, wan nanang. Pinalpas ko nga dagiti ukitak iti kayo a pendant. Tapno makaramid ako niti kwentas. Kalpasan na. Lihaag tumatan. Sakon to pinturan. O, di andan to nilakok, nanang. Ay na, nakagagagat ka talaga, anak ko. Katwan na, nanang. Kano sa anak nga gagat, awan mat isaang tayo, awan kanan tayo. Ay, pasensya ka, Daisy anak. No sa anak ko maabulag, kastoy anak ka sa klayak. Matulungan ka kuma, kadagiti aramidam. Awan ti rumbang nga idawatan yo iti pasensya nanang. Saan yo matanagayatan ti kasta na pasamak kada kayo? Di kay agdanag. Kabailak matyar aramidag, ken maysa, uray kasta ti kasasadyo, ado mat ti may tultulong yo dito'y balay. Ay, Daisy anak. Ikarik nanang, aramidag ti amin akabailak, tapno saan tayo nga agbisin. Good morning, ma'am, sir. I'm selling handmade necklace and bracelet souvenirs. You might be interested with this. Ay, awan mo't pumanpansin kanya. Gam sana ka basta sumuko. Tinasaya at mapanak iti dayjay abanda. Kaslado ti turista ijay. Good morning, ma'am, sir. You might be interested with some handmade souvenir. Oh, what's that? Necklace, sir. I have lots of design here. Oh, wonderful. I like all these designs. May I know who made this? I'm the one who made this, sir. Oh, nice. You're such a talented kid. Thank you, sir. Honey! Honey! Come here. Look at this. Oh, yes, honey. What are those? Handmade necklace made of wood. Oh,
This young lady told me that she made all of this. Really? Oh, I like this necklace. They are all pretty. Um, you may also like bracelet souvenirs, ma'am, sir? Honey, look at this bracelet. Made of wooden beads. Oh, oh yes, honey. I also like this. Oh, how much are these, young lady? 150 pesos each for necklace, ma'am. 80 pesos each for bracelet. Ah, okay. I will buy each of those designs you have. Ay, thank you po. Thank you for very much, ma'am. Oh, by the way, how old are you, kid? I'm 15 years old, sir. I started making and selling handcrafts since I was 10 years old. Oh, This is my way to help my mother blind. Oh, you're such a good girl. You're such an inspiration. Hardworking and talented child. Your mother is so lucky for having you as her daughter. Ay, thank you po, ma'am. Thank you so much. Ay, agyaman na kiti Diyos. Naipaibos ko dagiti lakok a necklace kan bracelet ita. Umdasan da ito'y nga igatang ko, iti kanan may kaninanang. Adamay sobra na. Disi, Ha? imbag ta nakita ka. Itay ka pa ila birbirukan kahit. Kulikta akong ti vendor's fee. Upat nga aldawan adi ka nagbaybayad ka niya ka. Ilam mga naksamat. Pasensya kayon, Manong John. Basit nga min tinaglakwak ka dagiti napalpalabas nga aldaw. Iso adyak nakabayad kada kayo iti vendor's fee dito'y resort yo. Awan bibiyang ko no basit wano dakal ti paglaklakwam. Ti importante kat makabayad ka. Nawatam? Ay, uwan, Manong John. Mano ka di amin ti bayadak? 500 pesos amin. Nagdakal matan, Manong John. At da reklamo? Amo mat asang gasot ti may sa aldaw a vendor's fee dito eh. Saan ka di? Ala, itad mo ti bayad mo. Uwan, Manong John. Ato yo. Kasano ti resibo? Resibo? Inton bigatan nga itid ko. Nalipatak. Sige, adapay pa panak ha? Ay, sige nga rod, Manong John. Inton bigat ko nga rodan nga laan. Nagdakkel matan tinaybawas iti naglakwak itang aldaw. Ay, sana bale. Dakkel pa'y matkit iti nabati. Agawid akon. Sigurado nga orayan na kon ni Nanang. Umay kan mangan, anak. Mangantan. Ay, pasensya kayo, Nanang. Pasit lang ang tinaglakwak ita. Nagbayad ak pa'y namin iti vendor's fee. Sana bale, bumawi ak to inton bigat. Ay na, okay lang dayta, anak. Takilkit din dayta 300 anabati ang naglakwam Balaksid ang nakabayad ka iti vendor's fee. Nakagatang ka pa iti bagas kan sidaan ta. Nanang, amok matirigat kan sakripisyo mamapan aglaklako, anak. Ti importante, makalako ka. Kan makaawid ka asi kakaradkad, anak. Nanang, no makaurnong tayo iti nawadwad, ipaopera tayon tundag iti matam, tapno makakita kayo. Kan tapno barang matulungan kamatan iti panagaramid mo, kan panaglakom kadag iti necklace, kan bracelet, anak. Kuma, umasinso matan ti biyag tayo. Ay, saan nga imposible dahi ta, anak? Nang runak at nasalukag ka. Dumteng to ti panawan, amagunod mo dagiti arapaap mo iti biyag, anak. Ay na, nagagat kami ten, Ana Lorna. Ay, si kakadiday ta, sami baraw. Ay! Samantha, sana sami. Ay na, nagadumot talalabaan yon. Ani di singay? Bala, uhanan, samanta no samanta. Agam basit laang daytoy barok. Ni Daisy Mat,
Napadan ijay resort, mapanmanan aglako. Ay, saan kayo amarigatan dita? Apay mo yuray yu ni Daisy. Ay nakasimot dyan ako. Mabambanog mo piman iti panaglakla ko na. Kan maysa, uray kastoy bulaga, kabalak mo ti aglaba. Saan na balay? Malmalpas kumatan. Ay, sige na panawan kayo pa, tadapay mo nga papanak. Agan anad kayo. Namagna ka iti simintong agsampay, kitain nyo tani naggalis, ang mga na may galis kayo. Ay, wan, balasang ko. Ay, este barok. Agi amanak, di ka agdanag, tagan anadak. Kan maysa, amo ka di nakbaybay anti Diyos. Ay, sige nga na. Bye-bye! Ay, isampay kuntun dagiti linabaak. Tapno mamagaan adagos. Sayang ti darang ti init. Ay, Nana Lorna! Ay, Diyos ko! Ay, tulungan na kami! Naigalis ni Nana Lorna! Ay, maragsakan lakit din ni Nanang. No ibagakan ko na nagdakkel tinaglakwak itang aldaw. Ay, imbaglangan tadanang gulpe iti lakok. Iso anasapa ka nakaawid. Daisy, ay naimbag ta nagawid kan. Ha? Ni nanang mo, intaray da iti ospital. Anya, apay manang samanta. Nanano ni Nanang ko. Nanang. Ay na, awanan ti inam, Daisy. Nanang ko. Ay na. Manang samanta. Diyak sa kabalan nga klunan nga awanan ni Nanang. Nagsakit. Iti pagdarikmat na pukaw ko tinag. Kasanuak pa itan. Kasano pa iti agbalinabiyag ko. Itatawanan ni Nanang ko. Ipatpatag ko unay ni Nanang ko manang samanta. Daisy, Kasanuak pa itan. Ulila akon. Diyak mo no kabalak ti agbiag nga agmaymaysa. Nanang! Apay nga imbati nakmatan! amo, no kasano ti kinariga, tinapasamak. Ngam, don't worry. Ada kami la dito ay. Si dadaan kami at tumulong ken kaading ko. Aday ta, nalpas ko matlangan na pininturan dagiti pendant kan wooden beads nga iukit ko para kadagiti kwentas kan bracelet. Agmay sa nabulan tinapalabas, manipod na tayo ni Nana. Nga maging gaita, kasla marikrik na pailaang tikada na dito'y balay. Kailiw ka una yan, Nanang. Nuayan mo man ita. Sapay ko mata naragsak kayon ka ni Tatang. Tarabayan dak ko ma. Kantitak baybayan. Ay karigatak nga klunan ti kinapudno. Ngawanan ni Nanang. Nga ulila akon adamang. Sikamot gaya manang samanta. Ay, inyagan ka iti sinigang. Karni ti baboy na ita. Taim bagla si daem. Adapay na luom amangga, daytoy, Ay wow, nagbanglumetan. Makapabisin. Ay, agyaman naklaunay manang. Ay, umunag ka pa'y Ay, true. Umayak man, tamakis istorya akin ka. Ay, agtugawa kon, Ay, wan manang, ipapabalay mo latta ka din. Kumusta ka ngay? Okay aklang mat manang. Kasi ti apo, ar-aramidak dagiti sigud nga ar-aramidak iti nabiyag pay day dinanang. Ay, awan ka diti plano, madumawat iti tulong manipod ka dagiti maseknan, kas kuma iti DSWD. Saanan manang, kabailak mat ti bagik. Sa bagay. Kan may sa, amok nga da kayong matamang tulong kanyak no bilang laang. True. Iso adi kag babain.
Ibagal lang no kasapulam titulong ko, ah? Ken maysa, mamati ak adinak baybay anti Diyos. Nagadu at turista ita. Sapay ko ma, na makaaduak. May paibos ko kumadagiti lakok. Hey, young lady. Good morning, sir. You still remember me? Yes, sir. Of course. I still remember you. Anyway, I came back because my friends and relatives like the necklaces and bracelets I bought from you. You remember that? Really, sir? Yeah. I want to order 500 pieces of necklace and 500 pieces of bracelets as a souvenir for my wedding. Wow! Really, sir? Thank you so much, sir. Oh, I know. Kayam ngalapasin the order ko. Anyway, my wedding is 3 months from now. When, sir? Kayang-kaya. I will do my best, sir. Thank you so much. Yeah, good. I'll pay you half the total amount as my down payment for my order. And I'll pay you the remaining balance from the day you deliver my orders, okay? Yes, sir. Thank you so much, sir. Sir, you know what? Intad na katiapo kanyak. Okay, young lady. Thank you so much, sir. Thank you for coming back and believing in me that I can make all your orders for your wedding souvenirs. Thank you so much for your trust, sir. Kalpasan ana i-deliver ko idi dagiti order ti foreigner, in madupay dagiti nag-order kadagiti lakok. When Miss F, nagrigat ken makabannog ngamin agmay sa aklaangan nga agbibiyag, ken agar-aramid kadagiti souvenirs, ngem awan anyaman na amin dagita arigat, ken bannog, gapu taamok ken makitak, nga oray kaskas ano adamet bunga dagiti banbannog ko. Ita, nasurukan abainti titawan ko, ket makunak anaragsakak, ken maipagpannakkel ko, tinaragpat ko iti biyag. Jakman nakaadal, ngem pagyamanak unay ti Diyos, gapo ta inikkannak iti talento, nga isu ti makagapo, tapno guminawa met ti panagbiag ko, iti likodan dagiti rigat a naglabasak. Adda metten dua a branch ti pagtagilakwak kadagiti souvenirs. Miss F, siak ni Daisy, maysa a handicraft maker, ket daytoy ti padas ko ajak to pulos malipatan. Ken ka pagayam, Daisy. Maysa ka ananakman nga ubing ading ko. Maragsa kanak, gapo ta adayon tinaragpat mo iti biyag, gapo iti panagsalukag mo. Ulilakan ademang, ngem kinabaalam tinagbiag asiksika. No sa balila ang siguro nga ubing, amangan no addalitan nga agkatang-katang iti igid ti kalsada. Ket dayawan ka, gapo ta kinabaalam asinaranget, dagiti pannubok iti biyag. Itultuloy mo nga rod ti kasta agalad mo. Di mo nga rod liwayan ti kumararag iti Diyos anamarswa. Ket amok adina ka baybayan. Alakastan pagayam Daisy ket pagyamanak unay, tiing ka pa nang ibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. In your nose para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.